Well, becar doing a bheith pósadh mar bheith círí mar anam gom. Is réalt óbhar thuúnis Ciara Ní É gan bhí blion dar creide agus líine. Ag glóirtear dús bar a faoin bachtas níos cear go leor. Inis dúin go ddíireach, tá sogan ceir a bhí gceiste, but bláimhsiúd nárthúla faoi ceir a bhí gceiste. So, well, blion na Gaeilge atá ann, agus mar sin bhí anna chudaoine sna meán ag caint faoin Gaeilge ach i rá rudí seafódacha. Faoin teanga nach néirdís faoitheangar be eile. So, díirme ar dhaoine rudí ará ach anam teanga eile a chur isteach, agus an sin cinál tá sé feiceach tá sé soléir hico seafóda agus atá na rudí a bhíon tíine ará. An éon barrel agad ag an am go neamh go geal leis. Ní raibh an éoncur, agus inar uair bhí sé mar ceanna sa trísna sin. Thiol mé agus mé san Air Force ag dul arás go Philadelphia ó mo leitheanta siar an nullig. Agus just thiol mé an tweet, agus nar bhí mé ar an Eidlán, bhí mé géirí scrista, ach ní raibh Wi-Fi a gom. So bhí mé just like, Solí sin. Because I was like, drug tweet. Like, no, bhí mé just like, oh, ní just go bhfuil mé géirí pléile sin. Ag an céine, you know, orint ní bhíonn tú géirí na replies in ammantí. Notifications an amach. Or just, yeah, mar baidíní just like tuairteach na ring, like latsan or ring, níl tú géirí bheith pórtach. Ach an sin nar a landá mé agus nar bhraid mé ar mo gáán, bhí sé just pléasca. A bhfuil aon simó go sit más tú a maithan seo díirú isteach ar an cinlín slíomhethe seo ar an telefís. An láthúach. Tá, cinnta, agus tá mé cinál tosathe ar rinne mé clór ar tiidir chathair faoi nóidhrú ar lína, clór fashinéise bhí an, so bhí sé an difriúil ó cúla chathair agus leonnta sin. Ag glóirt arta go pásan te cáhfuir tú hain dá sim hain sa teanga. Tá sé sin anna casta mar ceist. Ní raibh mé an Gaelscoil agus níl Gaeilge a gcéine i Micheálach. I didn't know what sin actually. Yeah, tá sé. So tá siad báúil, you know, ó thaobh na Gaeilge agus bhí siad sásta mé ó chuir go dtí an Gaeltacht cláiste Camas á tá daila mé Gaeilge ar dús. So bhíoh canúint Conamara a gom. Ach an sin nuair bhí mé trícna leis an scóil chuaigh mé go dtí cláiste an tríód agus rinne mé béarla agus Gaeilge. Agus is an sin cinál. Agus ag glóirtín filíocht agus faoi Reic. Idir sin go ddíireach ar dús bar cabhairt in inspráid é a chuirsúil agus céir atá gceist leis. So is ihe filíochta na ócád filíochta i Reic. Agus tá sé dátheangach nó ilteangach socha. Agus for mé inspráid ó na daoine bhí ag cuma filíochta ar an bhucail leabhartha, so leithéidí Seamus Barrow, Súlaháin, Marcus McNeil, MC Muppéid, an daoine sin a bhí ag cuma filíochta agus a hastigh weimse iad eáil. So chuir mé tús le Reic le ordáin a thuirt dómh siúd, agus féidir cuir a thuirt do chuoine eile tríle sé tógad faoi dear agus a Ciara ná ten cuma sin ort Beiidir domsa go mbeonn tú ag feachtasíocht ar son cearta LGBT. Cén fábhfuil tú cópáisianta faoi sin mar sin? An cúis go mé passionanta faoin ná, ceapan go sé an tábhachtach go mbeidh mionlaigh feicealach sa sochaí agus ar fáid ages ní raibh le feiceáil ach fér bhí bán, díreach agus de cinál acma ar le. Ach inis tá sé ag athrú agus fecinn tú maná acmí éagsúla, coolraí éagsúla, gach cinál duine agus tá sé sin tábhachtach don fáiste tá teacht suas sa saoil go sin compórdaach chlóhain. Go tíir é. Well, Ciara, tatú i de bhile, tatú i leithir televíse, tatú i de influencer, tatú tin níos móraí agus sa Ciara tá faiche ar dá bucket list go páirsan mar sin. Cad bhla mí éanamh sin an bhá. Tá mé gurí leabhar nó albumm nó rud an filíochta a chur amach le go mbeidh sé sin, I don't know, déanta nó agus bhhailm drama a scríomh, tá mé gobar sin faoi láthair. Tá mé gurí gachar déanamh. Agus tú héanana fósa. Mé héanana fósa, I mean, tá mí sasa sin. Ciara, that's tú acha.